alam ki aputhak ASDC tiripi amai pen pherang ki amai ki pado Lahore jona long hem me ke cho BJP Dwar Bagori Mondola Sahem ki kimje phan long e kisam Bakalia English High School Ruptalin Karchur Nikelarpon Kardom Pini Birda Life Pen Nili Sami Perbiti Mukpi Bertangton Pen Arjuponic Sinang Piniada Porpai Kray Sira Achutima Porpen ASDC Tiripi Ahin Pen Mithang Asa Hemalong Pirangke Amai Padopon Bangso Pirangke Amai Tong Sekot Pen ke Padunang Kokalam Thela ke Kedamtang Arni Jiri Kendeng Thana Kaparlo Mukro Along Ingnam Raikom Saiki Pen Giantia Achumanga Tumangbong Alam Kia Puthak Sodak Pen Kang Saiki Long Da Prang Japan Si ke Phapon Lasua Maya Long ASDC Tiripi Dun Maipu So Nasing Terang Lapen Dhoniram Tiso Atum Chetong Dunsi Meghalaya Asor ke Chokchea Puthak Arbokpon Dardali Pen Birta Life Apherangke Abraham Tiso Report So Bokrolong hiring ke dosen labang ke litu SDC party ke condemn lo state Meghalaya government apan macam kadang lo angbom forest resource kono mineral resource kono kadu ke protection of property mitha property lasu ke chelang je bangke da concern department atu official atu bangke responsible lo se hala so ya department illegal asu thengpi ke pon ke chong pon la bangke alang tu responsible lasu protect du la bangke la se hala so pela joksi indun kumgar bidasing lekhe so ke tiduna se bangke isi ningdu kalam lo bangke Kasih itu pudam itu, de halas sahabat lo, joint agency surplus council itu di isi informasi source mereka informasi lokal nanti, halas lokal emisi, aduhena lokal emisi lo, halas lagi involve, kadu ke whole citizen involve situ, tapi halas so emisi pada immediate arrest takut, lapet ke dead body, bidasing lekhe pada heno pakai cok cedera lo pakai, lapet ke betang Nanti kalau kita bicara lo, 1951 Hajam India lah so well demarcated. State boundary lo, state Assam government lo, Meghalaya state boundary pen Karbianglong, pen West Karbianglong. Halah so boundary well demarcated angbong si boundary Karbianglong tu si puri lo mokro lah so area maket, lah so incident maket. Lapet ke kita tak afford kami lahai citizen lang tu bom, Assam pindah citizen. Kada claim long li, development akam claim long li pen tenglong. Orang satu kami kami cekler kami halal tu kami kether kahap kadu bela kami tak dubong kami government state government kami sufficient force ada kita itu lapen ke district administration kami lasu government state government kami lasu proper step ke dengdi lahai kami ke chok dan puji kulami selain kami state dengna po asam ada kan belum council lo surjai itu kami lah jab lo pela kampen jenglo kadu pela so citizen putak bagi alang tu dengpon serak da pola bangke lapen ke bidasing lekhe alang liphan apang ke ex gracia bagi bidet pisra na po tapi alang tu family member kami rehabilitation bagi cokam tu sore ko bar sai kami ke lapon je phan tu dabi pola so brak bagi bidil so pinya bidai kerbe tum nebdat pen rong sor adum ti pon pude lapen ladak la police la pen forest tu bang suspend transport la bang so putha Assam sarkar kana le tum hin pen kopi la kudu tige ali dili tu ki pukang tu maglalo state government pen judicial inquiry ban taklem toy lungati high level judicial inquiry dona ko la pen ke inquiry det pen jong si hal high official la tu si ke chok chi ku ban ne si duplote ha tu ban action eno suspend so but transfer buta me anon tabi laso ke claim bang ke non iban and goi da claim lang laso bang ke chok chela busi udah mintu bang sir Meghalaya chief minister conduct sangma kalang lilang thi paklang jidai tang te litum Assam CM alang north east ne dalang ta convener da himtam biso sarma pen bang ke lang thi si da lang alang lipan nang litum hin pen ki laso buta bang ke alang litum si chi ni dang ko since he is a responsible person as a CM of Assam chief CM alang lagi responsible Karbianglong nam Benka Hills ba Meghalaya nang litung mata chini ilitung Karbianglong Autonomous Council hal 1952 ani kanpen council do that pen ilitung Bangka Preka district along kapal lo dambia panilitung
Roma suta claim kle council authority pen sita la ke ni tum area lo tu ajak kong kur set pen ke la hai claim la mu pro bang ke hako pen sita kardiang long lang mang dat pen sita ha survey of India ahoy ki thik pen tu sita kardiang long alu la bang ke kardiang long alu veksi forest check get takibilo forest sai khia tun sita hei la si kardiang long a thing pi kan hu kon ke nep dun long ba ke nep dun Meghalaya alu ku ke choklem dam de ta la hello la chini ne posi la tum la puson na claim na che jog dun ta pa puti la dak ke na te dunang ni Meghalaya police ke Laben, place of occurrence. Place of occurrence. Konasi agotona ke duma. Konasi laso alam ki ke chengma. Hala so adim pang pen ulote. Bidasing lekhe. A dead body ke postmortem ke karbiang long Assam police si postmortem apan claim ji ke mate. Meghalaya police people upon them. Epon bor ilo lakun aning chipe jangnam po pitong wijini he panakin lang silatan lain lo ladak bangke council authority team of karbiang long to apot a team dam si haladak pating tang dam inam po Khatkhati police station along Lahore jana hi thipen chekoinot bagan along mecho datlo La Subirta long si Dimapur Fire Brigade atum adim anpali dam si me pang me ponlo hanjang lang sopen Bisnu Lekthe report BJP Dorbagori Mondola sai hem ki kim jiaphan pini BJP EKADC bangphu Robi rong pipen long eke sampon Laso along VDC chairman Sarkoi Rongphar Dolamara Municipal Board chairman Mongol Singh Terang atum chetong dun han boka pen birta live appearance ke Robinson killing report Mitsaji latum bahini Guwahati wang pen Assam arlo amondol doan ta amena asai hem do nangi pura alang litum Guwahati BJP state office along ing putikang long laswa teng pen akihai Dr. Tuliram Ronghang ilitum kacenghon asien alang li kapin khada teng pen a block amondol tin karbiang long 26 ingkoi ratrok do khomosti asi laswa mondol ingkoi ratrok along ta mena sai hem do lap dangji upen dak duar bagori akihai ilitum kacenghon Richard Tok bi EM sar sita alangli initiative pen mondol a president la pen ke BDC chairman akihai Sarkoi Rongphar he apan pin khatsi nilitum pini ka dowe ladak chingrum pen BJP a party ke pathir je aphan sai hem ke pathir je aphan kado ka we chitong pen pin ni ladak ing kupon landong e sompon lo Tante sar labang so long ek sompon labang so hem ki patangi la son emon ke ko antong pathik puni e mau na bang ke ini nili tumo phanai pachini bang ke la lo labang so hem bang ke laging koi ra pho o lain koi ra pho kali sorry lakrip ho atangka pensi patang ponpo la bangke party a fund pensi pipo ki kim poni bang ko son ajaji ni hem da a hema bangke lake asam type ason si dopo la daga bang president aruma bang dopo pen ke conference hall ason dopo la dak barpi barso ke dam war sai sita thik pon lapo ke aluhi bang lote ba hong pen mane high command pen BJP party kija tumwang busita ladak kisang adim refreshment recreation room sita dopo basi labang soy hama bangke duar baguri BJP workers atum karya karta atum sita ladak misen pen dut hak longji meeting sita dut hek pakaji fansi
la bangso hem bangke chikim pon po so hem bangke ni ko anang bong patang pon ji sir la so hem bangke kikim ni ko ansi patang pon nai ma pula so la ade da bangke ki fix ave bon sita la bangso hem bangke mesen pen ki cheng pini pen cheng po la ke mesen pen kim pon po mesen pen patang po ni la BJP asai hem bangke ili tumdak la dolamra long masi kim ponong lo la so pathak nang di hin pen pitong pachini po ini nilihin pen kipachidi ni lam tegela hano aprang sige nilige BJP a party macha high command fancy ni le ke rupi parpik athi lason BJP high command pen kapin khat ke homosti tin long ta consensus tin long ta son party office mesen pen du nangji puke nili kaprek a political party di phan ke thek long pila asipini BJP a party high command pen kapin khat pon ateng si dak duar baguri sitami office sikim nu nai pulo nili tum longle tami long thai bi sitami dak ni tum mondor a president Sunaram Singnar alang di si donet lo kasi alang ni pandami ni tum akeru pi parpik lo asi pini tami dak mondor office ki kimi phan ni tum dak chisik kidang lo EM sar ke bang jelam du EM sar kalte president sar tum ke bang jelam du sida alang ni tum Delhi kinang sort program du kok pen joksi ni tum phanang pin khan lo la pen dak ni tum probhari rongpi sangho la pen mondor president secretary ni tum phan pulo je kam ke derare je policy nang tum pangcheng bomoi pusi ni tum ladak pini nongi ni tum sompon lo ni jok pangcheng pon lo asi ni hin pen mang ke kaprek thang ta ning je thai lo asi ni ningarong parpik lo je ni tum homosti long tami misen BJP sai hem long pu pusi ni tum ning he pen si ni tum pini lo sa kam ta pangcheng pon lo Kewangji mati jong achiklo ni phai ke thom lapen pli arni bakalia English High School ruptalin asengkan kachorji aphan arni hotpon lo bonta karlitang kajorong hangpi kachikimo arani pen masap so kacheton ke dokok ajok puthat mati jong ni phai truck lapen troxy arni si patumi phirang ke angno bakalia English High School SMDC maipu dilibrong pi chunbang rupsing ingdi lapen arisang huwa tumpen thanpon News Desk report Birda Live Pini rang kapanin tum thelam kapachin ni podang tu kan lo mati jong ni phai ke thom apen free abang ke aprang asedul ting pen ke tum rutalin karchu katalon padupon une depo athege nim labang so rutalin karchu pati katalon na program along kachu phapon aluhi sartu Dr. Toliram Longhang Honorable Chief Executive Member Karbinglong Autonomous Council Penchenglong alang itu team kaung EM ke hai itu MS ke hai itu MP MLA ke hai itu alang tu kabe setame patijong ni phai for ni kohora long ke padu ponji kajero hangpi aphai kachikimo ajai megdo halaso ajai meglong ankan phakta Karbinglong Autonomous Council Authority ahin penhalda Kajero hangpi cikimo arani pu katalon si pethet do ha program ki pipon ber do la selang to ma ni phai pho ani haldak dam ki মৌজাৰ সমূহ শুভাকাংক্ষী ৰাইজ বকিলেঘাট অঞ্চলৰ ৰাইজ আমি সকলোকে আহ্বান জনাওঁ ডিসেম্বৰৰ 3 আৰু 4 তাৰিখৰ পৰিৱৰ্তে আমি বকিলেঘাট ইংলিছ মিডিয়াম হাইস্কুলে অহা ডিসেম্বৰ 6 আৰু 7 তাৰিখে ৰূপালী জয়ন্তী কাৰ্যসূচীটো আমি অনুষ্ঠিত কৰিবলৈ গৈছো গতিকে সমূহ ৰাইজৰ আমি সহায় সহযোগিতা কামনা কৰিছো আৰু আমাৰ এই স্কুলৰ প্ৰাক্তন ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ লগতে আমাৰ বকুলীয়াবাসী সমূহ ৰাইজৰ আমি সহায় সহযোগিতা আন্তৰিকতাৰে কামনা কৰিছো Pini Birda la pon sikang ton pon iglo lang igbam tha Birda Live